Enn kamarad pe avoy mwa mesaz, pe dir mwa se pa Morisien. Konsian, zot mem ki ti bour sa kouyonad la laba, e pa nou, nou pa ti, zame nou ti vot bann la. E vremem nou isi nou konsian, zame nou ti vot sa bann kouyonad la, zot mem ki bour sa la. Aster la vinn sous bigoul. Kan zot fini sous bigoul, eta nou, nou met lor enn porte pou fer enn kiksoz. Eta pe bizin zot, zot pa la. Zot al travay. Hein? Ki zot pou dir la, zot pey atansion, zot gagn problem. Nou, nou pa pou gagn problem la, nou. Toultan nou bizin lager pou zot. Nou ki bizin fer sa pou zot la. Hein? Zot enn bann sousi a zot. Eh, bizin kas sa ti timing la, zot figir pou gagn tre sousi, hein? Kas sa ti timing la, parski pa nou ki ti met bann la lor pouvwar. E zot bien sousi, zot ti dir mwa. Zot dir, wa, tou seki li pe fer pa bon. Ti pe panse pou kapav kont lor zot. Me malsans, pa trouv zot. Ena boukou inn al travay, ena kamarad pe avoy mwa mesaz, pe fer live tou, pe montre mwa, pe dir mwa, get sa bann san lamour prop la ki pe fer. Ki ou pou dir, ou ena problem? Zis ou tousel ki ena problem. Nou pena nou. Hein? Nou pena nou.